batang bapak sama kami dan tidur datang lagi menyuruh pulang onde-onde yo menyuruh pulang onde tuan Lawan tigo kami berendang Cie laki cie batino Tada nepi tiada timbang-timbang Bangku kali daru be'enyo Onde-onde yo Diang bangku kali dia daru be'enyo Allah searah menanamani Tidak manila musuh-musuh Daradak bandala dalam hati Lale yang bibianan mama buah Onde-onde iya Baik kale yang bibianan mama buah alah ulama urang dirantau apa makai sakalo baru kamu abana nenek manyilau rumah tambah jalan tak tahu onde-onde iyo air rumah tambah jalan tak tahu Beni di palaminan menyorat-nyorat harajoyo Oh sayang kak dia didatoran Dia baca rainona lamo Onde-onde iya bom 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 Dia baca rainona lamo sambil menyorot mangkuah-angkuah sahabat gua balang di gogayo Bapak dorong biju emas dua Kan kodo sudah dibunuhnya Onde-onde iya Kan kodo sudah mati bunuhnya labat tinggo kami bagoyang apa-apa nak bagoyang apulong kalau hati tak dorong sayang dia pamenan cie baduo onde-onde iyo nana barana agete elok lapulang nan barana ala bali apulang nan marando tinggal di sikong
rumbo daerah pandai bahasa 20 rumbo daerah daerah pandai bahasa 20 daerah nama bana daerah kamu bola sama lampu baru kini dene menyesal gua yo gadang udah kiroyo anda yo gua yo gadang udah kiroyo jale kini ko lala mo bana dendek menjanda mungkin malam kode dapet jodoh onde onde dende mama asana oe cali amanci biar tu karajono cilale adik radang bana resiko abang mangko paniang ranca adik megang ku menjanda dan manjo jalan baju kuning ane yang ay baju kuning ane jilbab hitam udaira lala basal luang arah rumahnya lalu badendang pulau jangan baju kuning ada memang kota manuang badan lebih kadang satu pusuh ane yang ay lebih ada mak baju pusuh imbauan lebih di daerah inyo pantai lama dendang pulau ayah awak lama gombal ini orang ala tabah onde iya bini daerah iya mana saluang udaika bini daerah lelok kamari kandoa tindak baru bamalam kok kalai elok kini nambe ditunggu lamo-lamo onde iyo jana kabala kang juwo tularino ini daerah rancak madendang duduk unia ladate ambo pado den bawa beko ka sungayang lendak kamanya sauni beko onde iyo lendak kamanya sauni di buwe ladodo ala di nanare kami badendang edenai badan nyokete jika unilai gapu agadang onde iyo jika unilai gapu agadang orang rumah daerah lelok badendang kami tak dapat mandang suaranya kalau uni nama badendang sabar 10.000 ambil di uniko onde uni elok lah kate uni dua-duanya asana mua uni badendang dake maksud bana tu dua-duanya elok lah kate uni badendang nak laki bini sama langko onde iyo nak laki bini dua di siko ko anyampang wayuni kate
Tiga pasang lagi to di siko kampuangan lah kami Padola cuy ko dulu ade yo Nanan jubah coklay banal lurangnya Aponan nunita kuyan kami lajina kasadonyo Bekoriay kadilang suangan Jo daerah kami pulang baduo Onde yo Beko daerah kami bawa Jangan sampai takui uni daerah rendah kadiang dianyo Elo uni kamari nak tiga pasang duduk di siko Onde uni tukang salong nani kole marado undo Mandangarang rumahnya diimbau daerah lah merah mukoyo Dela tangga buat dengan narisau nak basalimui angin ane iya mai lama silong ya piainya malam to di belakangnya bakaja-kaja coba itu bana malam kok tolong aja pui dia masuk ke bawah bimbing lainnya kasih kok ane iyo bimbing bini daerah dek dasan kasih kok Sorry Bang Jago, ampun Bang Jago. Sorry Bang Jago, ampun Bang Jago. Oke DJ bijak lah tibo